Hi ati thei talou pi. Tuni hung kisukha e. Tuni hung kisukha, ipi ti kisukha ham kihe talou na. Lungset um dan dan hi, jing le jong, ina kichol de dan tai. Pom doh. Ka het doh lou chu, ipi ti ham jong kihe lou na. Akisukha na jong kihe lou. Ipi ti hung kisukha ham jong kihe lou na. Tia hi. Ipi ti hung kisukha ham jong ka het lou chu. Ahile kan het doh pat na hi. Imu jing, in ka lhun na pat na hi, imu mu jing in tin na. Beta thil cho a ka chi, ka kipui go na hi jong le nom lou ta chu. Iti ama hi lel khe he den kin ka het doh lou na. Apao thei lou ahi dan, apoimo dan chu, aboi dan ka ti na. Aboi dan chu na, kin kihe thei talou, asei thei lou jeh na chu. Ahile, nilhah ta, an ne dinga ka kou a jong chu nom mong mong lou, imu mu jing hi chu. Jan sot langa hi an ka ne apan o. An ka ne lang uva hi ba, akhut hi, hiti ha, koi lha ji. Kei chun, ni se dam, akivo ding pha le khon ti kho. Anoi langa ala lha ji a, akeng abe ji hi jeh na chu na. Ama le ama kivo go ka hi sa an ten. Ama le ama kivo go ka hi sa a, ka vet vet in, kicha ta a, kiging them ta ho ka um um jing in tin na. Ol ol a, ane chu chu ka het them mong mong lou chu. Nidang hile, sot a ane achai di ta, ken ka ne achai masan. Anu kisil chai a, hung ne ane achai masa ke, kei chun, anu lou thim langa kho ka he ka gel na. Ahile, an ane achai jou va hi, kei hin kong ho jong ka noh chai ta. Ama chu ka nga tho chu. Akichai le hin ha ka kinot ji hon na. Ha ka not hon a ahile, ale akhut hi, akipatna dinga kho, ama te le, ha not na jong kho ti kho, ane a ji chu ji a kho, kei hin apatna kho ti kho ka bolpi ji hi ana. Ka ga bolpi le akhut chu ti kho an bol ta na, akhut ti an bol phat na chu. Ati kho bol le le thei lou phat na chu, akhut i ham khat ati ding ka het ta. Ka het ni din akhut chu ka la a ka vet nin tin. Na am ka ti le hi nge ati na. Hoilai ham tham in ka ti le lai hi. Lai hi an tham in tin ka vet nin tin le lai ho si chu. Akhut lang khat to ka vet chi ma hi le kibang ta lou na. Ana pom, aha pom lou jeh na chu kihe doh kit lou chu, ngai dan a ka, avang chu khat lang to ka vet chep le. Ana pom ta na, cha chu, aha ka notpi ta, amai ho ma jouse kei ka bolpi ta chu, na sa jeh na chu na ka kithopi ta. Ahile ajou va, ka kichai hon a, ka hung kichai chai hon a chu, anu ana um in tin, anu koma chu ka sei. Akhut hi akisukha hin tin na asa e, ha akinot thei poi, ka ti na. Sa chu, ijo le ka vet de he ati in tin. Achom khat jou va, apa toh. Ti chu avet u na. Avet uvin tin ahile, ka pupa hin kei in doh, kei dinga ahahna khat chu ti chi chu. Ama la thu sei thei lou, ken la ima kihe lou chu, anu le apa lunggel dinga chu. Ka don tup lou toh jong, nga jong agel thei hon na, alou a le. Thil khat kisep lhu a, iham khat tia, kei mitmo ham a, ka lep to jong, ka kilep dan a jong agel thei hon na. Hiti chu thil um thei chu, nop behseh lou na. In kouvin tin, ei doh chu. Nan pui a chu, ipi ti am, ati. Kisep lhu kha am, ati in tin. Akisep lhu poi e, aboi poi, ima te poi, lung jong lunghang poi in. Tuni chu vo jong akivo poi e, ka ti in tin le. Cha chu, ama phate a na lhonpi ham, alo, na lhonpi hinam, alo va hile. Amasanga anung ham a na chi a phone na vet nam ti ho ko ei doh kit na na. Kei chu ti chu ka hi lou chu. Ajeh chu, nangho jong na het diu ana, video kan sem hon se le khun. Kalhun khom teitei ji ho na, katuh, tuh, tuh jing ji chu. Gari train a khat alut masat a, ding bon khu he. Kalap le le, kahung, kaboi di hon tin le bon khun. In lhun gei gei kihai but ji talou na, chu kadalhah ji mong mong lou chu. Kakikhenpi nom mong mong ji lou na. Hiche chu hi, kei dinga jong ahah dan le, kiphalam um dan, aboi dan chu chu hi ana. Noi jong noi ngap cha ta. Hiche chu hi a. Ahivanga chu khottomna ding ho chu um anei chu. Kaga pe le nom hih in tin kapupa. Che kapupa moja hi. Amoja a, akanna che phajo inte ati ana. Ahile jing le khun school che talou de. Chuti athu alah peh ta na. Jing le khun kichol de hite. Jing le school kai talou de he. Ama hi school kai thase lou. Nin dong uve na. Da ji lou ham te eiho lang chapang panga chu. Akai nom phat, akai nom lou phat tia khu um dinga jong chu gel thei hi ji na. Ama hi adehset na in chuti ni khat tou a in kihep phah lou a na. Poma ivon doh a ahile chun in kigel doh a inung suhsah got le nom talou hung lunghang le chu. School che got tei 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 ding. Anoi lang iga phah a jongle in kipui doh ji talou na. Sot tah tah a kijol, kijol ji. Ichim a idalhah jongle tou, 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 tou jing de ama khun na. Che tei tei de khu agel ji chu. Hiche hile khun kina tei tei ji chu ama jong. Apot tho dan chu na thase lou hel jing chu me. Jingkah ho teng jongle khun. Lai iga va ahile khang chet. Ha kinot chet. Kisil a. Von ho, aman akivon tup ji a, ating jongle, kei kaboi ji lou na khun na. Ani lha langa akivon ding ho khu, ama le ama in akilhep tup ji a, plastic ho akihet tup ji a. Hiche ho khu ken kei ka ol a, ka ol ji chu jong khun na. Ima jouse akisuh tup ji a. Lungset tah ve ngoi nang de e du ui. Ima jouse akisuh tup ji a na. Tia ama le ama na kisem to ji a. Kei da de de ho kasem to ji a, kache suh ji hon. Kanaopa hi sin hah lou hi mo a. Aboina chu eiho toh kibang lou chu la na, eitin tin le chun boi jep, hah jep de chu hesa chu. Ahivanga kihena sa hi a na. Gel sanga bon pha. Ati ama kichosah tate, kilalai ta chu. Chu kha naosen. To be a brother. Your friend. Hug, hug. Sleep. Hi ane. Oh. Kei jong kaga kichol he chomkhat. Tu chu kikhop jong kahung kikhen uvin tin nai. Chomkhat lekha kajih kit ding ahi a. Hiche kah chu kahung houlim hon ahi. Jan hi a la video kan sem hon talou na. Ahivanga chu jinglang ham khat le khun, Sunday nia kakimanchah na ho chu kan koi dis. Akichep kha ve o. School a pat an pi o he. Show me. Don't move your hand. Keep properly. Ipi ti ham kihelou chu lai atah be na. Akisukha lam la kihelou na. Move nam de a um ahi. Moja khut kikan te. Koi jong koi thim thei lou. Na sa vanga khut su la cha lo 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 e. Don't touch. Your hand. Hand. touch my hand. Be good. God bless you, Yash. Get well soon, okay? Get well soon. Then say, "Thank you." Dam loi loi in kati e. Jing le ama toh kahung kimanchah e, jing le jong video kahin sem thei hon ahi nai. Jing le in a um ding a, akhut nat jeh in a. Ya, khushi, shi, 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 shi. Ale, tujan a dinga hichan chesa tau den ale, nabonchauvin. Ana damsel kit uvin lang. Ana mangpha kit tauvo, mangpha tauvo. Mangpha tau. Mangpha tauvo, si. Mangpha tauvo. Bye bye. Kakipah e, si, kakipah e. Kakipah e. Kakipah e, mangpha tauvo, ati e. Bye. Damsel uvin le mangpha.